Pu nangpekdet aphi ta alangtum pulo, nangtum Karbi atum ke ok chodet apot. Lasi suba suti dokok-i, lasi mondir nanglut longle, mondir laso atovar ke hajua kuri longle alam. Labangso atovar nangchehelatdetri. Ladak ke suba suti nangtum ke ok kecho akhei pinak apot pusi alangliphan pulo. Ke la tovar alam aphak lo hebo. Mane aphrang pen ta alangtum nangchechaklo, 4 foot nangpipo, longle abang ke nanglangpi nangji pusi neli longle abang neli langpibomlo, han cho-ebomlo. Amatsi angbong abang ke alangtum committee atum chekroikre pulo, 3 foot nangpek-oi puta 3 foot nangpekpedetlo. Lapen 2 foot an ke nangpeklo. 2 foot nangpekdet aphi ta alangtum pulo, nangtum Karbi atum ke ok chodet apot. Lasi suba suti dokok-i, lasi mondir nanglut longle, mondir laso atovar ke hajua kuri longle alam. Lasi ne pulo he, jongsi ne hem adung Karbi do, Karbi arong, Karbi Anglong, nangtum la-an suba suti kemani pulote dak mondir chim nangji pi kam lo, mondir dak pen chepon nangji pulo he. Lasi dak mondir kam klem longlelo ti, nephan jongsi la-an nangkahijim pulote. Lapen ke pini kacheparai pon alamthe ke? Kacheparai pon abang ke non ke kachoro lo, tovar ta nangchechak-etlo, chetok-etlo, tovar 4 foot ta longpo. Lapen alanglitum nangkacherapdun ajoine pini ne kam chun ponlo, lasi neli ahin abang kachoro pon. Anwar kardom. অ, আজি ক্ষমা বিচাৰি মানে আমি কৈছিলোঁ, মানে এইফালে ৰাস্তাটোতো বাইদেউ কৈছে আহিব, তেতিয়া আমি কৈছিলোঁ যে বাইদেউ মাছ মাংস কেৰি কৰিলে যদি মন্দিৰৰ মানুহ কিবা কয় কমিটিয়ে, তো আজি আমাৰ কমিটিয়ে কৈছে নাই, একো নাই, কোনো ডিছপুট নাই, আমি মানি গৈছোঁ। এইটো কাৰণে মানে মাছ মাংসটো বাইদেউ অলপ বেয়া পাইছে বস্তুটো, আৰু ধৰক এইটো আমাৰ সমাজৰ কথাও আছে, আমি সবেই নন ভেজেই হয়, ভেজ হয়, নহয়, নন ভেজ হয়, হ'লেও এইটো কিবা এটা ডিছপুট হৈছিল, আজি মই সবৰ ওচৰত ক্ষমা বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকৰ সবৰ ওচৰতো ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। Si alanglitum aphan pachardom krup pensi labangso diya abang pachohang ponlo. Lapen diya pachohang ponlong abang ke alanglitum aning ingsamlo pusi pu. Lapen laso adim along abang ke lalo non la construction sulibom. Construction sulibom abang ke nephan la tovar pekte tik abang ke labangso construction abang ke nelitum abang ke bon-ik chek. Suli longlelo lake. Majok le ladak nangcheparjang thomkep seta labangso construction abang ke lake pulonglelo. Lalo. Lapen isi kepachini thu kangtung abang ke lalo, Karbi atum ta niyom niti jutang jobab choklim pusi pini abang ke alanglitum chinilo, ladak mesen pen alanglitum aphan ingsai ponsi pini diya sitame chohang ponlo. Lalo. Lapen kevangji lang arni abang ke lason thakthak adim along komatne jongsi nangkeklem jongsi do thukok lang pulo tangte labang nelitum ahin pen chechak. Lapen abang ke jasemet pen non nelitum eviction along sitame theklonglo je penang an atum abang ke mondir amen pensi politics kaselam. Ade politics aphan religion amen pen latum politics kapathu. Patumi patumi dik malom ta ilitum theklonglo, Volongkom Aji along sitame mondir amen pensi latum abang ke politics pathu, lasi politics pathu pulo tangte okol alangtum dele politics pathu thek kali, netum ta politics pathu thek. Lasi mondir kekim along abang ke majok sitame cherapdun nang, lapen mondir amen pensi alanglitum nang penang an along le nang khon alo. Lalo. Lasi ke non laso mondir sulibom ke kopi amondir ji nanglitum kachini ateng kan? Ladak ke ashram pusi, ladak alo ateng klang he. Lasi ladak neli thi thi ni kejong nung kangtung ke lapulo, mane authority atum de, itum Karbi Anglong Autonomous Council ke itum land department adu. Pote dak mo pen itum isi isi pe langdamlo te di dak patta ta hini kethom do tho. Laso ahormu abang alangtum kopi pusi laso ashram amen pen latum building construction aphan alangtum kopi pusi approval pidetlo. Town committee atum, de municipal board atum alangtum proper documents check chepin pensi alangtum laso apor authority pidet kopilo lake alangtum. Pisi pu lasi laso ahormu abang ke netum prapjin pen non along long dam pen. Jongsi komane fake documents pen alangtum kipidun klangroklo, ako dak theklonglo. Lasi netum pen kadokave chelang pen laso ahormu abang ke latum aphan, authority atum aphan itum action enji, mane itum alangtum along damji. Chingki chethan nang ako laso ahormu abang ke nangklardak pen nangthan pameka ne, pi pusi laso angdeng leroklo, pin chelang dam nang, itum ani aphan dam yo, pini tovar an ta pekpe. Di, alangtum authority atum, alangtum aphan pini approval kepi ajoine lo, pote authority do itum, dak, itum ajakong do, land right ajakong do, pote alangtum pipedet non, pini asong deng lerok pini itum dak chesong nangkok ma, la-an angdeng nephan ko-an akisung kipi, di, halaso ahormu abang lasi authority atum abang ta responsibility abang che-envek ne. lake responsibility en-e pote kevangji la-an ke non ladak de kaprek kaprek tong laso a-issue abangke nangklangbomji pusi. Lalo.